Le 20 novembre 2021, à Rome, on annonçait un grand rassemblement d'opposants au gouvernement du moment. Tous les médias parlaient d'une seule voix angoissée des milliers de dangereux extrémistes attendus. Nous voulions les voir de nos yeux, mais la Piazza del Popolo restait obstinément calme. Tandis que du Pincio descendait la rumeur d'une foule qui s'assemble. Non obéiremo a niente. Sur toute la Piazza del Popolo, c'était l'unique feuille abandonnée. Siete vuoti e per questo perderete. Noi invece ripopoleremo la storia di uomini e non di macchine. Non lo faremo con le spranghe né le barricate. Lo faremo con la lucidità di un dissenso silenzioso e costante, senza gridare, senza metterci in mostra. Saremo l'acqua che vi entra nelle scarpe e nei vestiti, perché non obbediremo a niente. Nous refusions des choses identiques, mais espérions-nous les mêmes? Plus loin, une autre foule nous attendait. À quoi obéissent les oiseaux? Quand ils chantent, le rossignol ne sait pas si on entend, disait Pasolini. Il chante Ab Gioia, dans l'ivresse poétique du moment. Il n'a besoin de rien d'autre. Mais si elle devient trop visible, même la joie attire la colère des censeurs.
trop tard. Ils étaient trop nombreux. Absorbé par les oiseaux, je n'ai pas vu Katia partir. Et c'est pendant que je la cherchais dans la foule que m'est apparu clairement notre propre manifeste. Il serait imprimé dans nos cœurs. Chers gardiens de la triste servitude, nous sommes parmi vous, silencieux et désobéissants. Invisibles et dispersés. Inquantifiables, car nous ne calculons jamais rien. Innombrables par nature, comme l'eau, la lumière ou les oiseaux. Ils ne rivalisent avec rien. Vous ne pouvez pas nous arrêter, car vous ne savez pas où nous sommes. Vous ne pouvez pas nous retrouver, car vous ne comprenez pas comment nous nous reconnaissons. Enjoy. Ni guide. Uniquement la joie. Celle que vous ne connaissez pas. Si ça devient une révolution, elle sera insaisissable. Seule l'annonce nos gestes dispersés sous le ciel immense. Quand vous les verrez, il sera trop tard.